Ar ôl canrifodd o wynebu problemau ac anawsterau i fyw bywyd yn Gymraeg, mae'n gyfnod newydd yn hanes yr iaith. Mae'r gyfraith wedi symud ymlaen. Am y tro cyntaf mae gan y Gymraeg statws swyddogol yng Nghymru. Gall bobl, beth bynnag fo'u hoed, cefndir neu ardal, ddisgwyl cael yr hawl i fyw eu bywydau trwy gyfrwng Gymraeg. Mae gan unigolion ryddid i ddefnyddio'r iaith gyda'i gilydd. Ac yn gynyddol, bydd mwy o gyfleoedd nag erioed i ddefnyddio'r iaith. Fel Comisiynydd y Gymraeg, fy nod i yw gweld Cymru lle nad yw'r Gymraeg yn cael ei thrin yn llai ffafriol na'r Saesneg, a lle mae gan bobl sicrwydd y gallan ddefnyddio'r iaith. Gallwn ni weithio gyda'n gilydd i greu y Gymru hon.